Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щӏэсыр Кушпэ Маринэщ. Иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнщ ди хэгъэгум и къэхъукъащӏэхэм. Видеоконференцым ипкъ иту тхьэмахуэ кӏуам къэралым и президент Путин Владимиррэ Къэрэшей-Шэрджэсым и ӏэтащхьэ Темрезов Рашидрэ зэпсэлъэныгъэ ирагъэкӏуэкӏащ. Зэӏущӏэр зытеухуауэ щытар ди хэгъэгум и социально-экономикэ щытыкӏэращ. Темрезов Рашид къыщыпсалъэм жиӏащ коронавирус уз зэрыцӏалэм дызэригъэува щытыкӏэ хьэлъэм дыпэщӏэтынымкӏэ хуабжьу къэралыр щӏэгъэкъуэн зэрыхъуар. Абы къыщымынэу ди хэгъэгу бюджетымкӏи бынунагъуэшхуэхэм зэрадэӏэпыкъуахэри игъэнэӏуащ. Урысейм и президент Путин Владимир арэзы хъуащ Къэрэшей-Шэрджэсым къыщыщӏагъэкӏ мэкъумэш продукцэр зэрыхагъахъуэмкӏэ. Республикэм и инфраструктурэр зэфӏэгъэувэнымкӏэ Темрезов Рашид ищӏэ хэлъхьэныгъэри къэрал президентым къыхигъэщащ. Вот вы упомянули о вводе ряда социальных объектов, что чрезвычайно важно, и здесь я знаю, что и вы сыграли серьезную положительную роль, потому что уделяли этому много внимания. А что у вас с дошкольными учреждениями, с детскими садами? И как вы думаете, в какие сроки можно эту проблему все-таки решить? Владимир Владимирович, обеспеченность в дошкольных учреждениях детей, детских мест от 3 до 7 лет у нас 100%, от 0 до 3 у нас 81%, но только в этом году мы вводим 13, как мы их в простонародье называем, яслей, и на следующий год у нас еще 11. И мы эту проблему в двадцать первом году снимаем. Мы 8900, я к вам обращался, в 2012 году выдавали соответствующие поручения, мы ликвидировали очередность 9000 детей, 9000 мест в детских садах. Мы построили более 40 современных детских садов. То же самое могу сказать и про среднюю школу. У нас порядка 30 школ еще, которые в две смены учатся. У нас, слава богу, нету школ, которые учатся в 3 смены. И мы перед собой задачу поставили. И при реализации национального проекта образования мы снимем проблему с двумя сменами. В следующем году, в двадцать первом году, мы полностью снимаем очередность от 0 до 3. Сегодня у нас пока обеспеченность 80%. Хорошо, то есть тот темп, который вы набрали за последнее время, по вашему мнению, даст вам возможность закрыть эту проблему в следующем году? Но при этом, конечно же, Владимир Владимирович, у нас все равно остаются проблемы тех детских садиков, дошкольных образовательных учреждений, которым уже на самом деле много лет. Но мы свою региональную программу ведем по капитальному ремонту, по реконструкции. Вот здесь нам и правительство Российской Федерации помогает. Сняв полностью очередность, мы, конечно же, возьмемся и за то, чтобы у нас все дошкольные образовательные учреждения были в нормативном состоянии. Хорошо. Рашид Борисович, ваши документы, обращения у меня есть, я их соответствующим образом оформлю и хочу пожелать вам успехов. Будем дальше решать те задачи, которые вы сейчас обозначили в беседе и которые изложены в ваших письмах и документах. Коронавирус уз зэрыцӏалэм ди жагъуэ зэрыхъунщи, ди хэгъэгум къэувыӏэпӏэ имыӏэу зыщеубгъу. Апхуэдэу ковид узыфэр жэпуэгъуэм и пщыкӏубгъум ирихьэлӏэу нэрыбгэ 1723 къапкърыхьауэ къахутащ. Абыхэм ящыщу нэрыбгэ 2121 ягъэхъужащ, цӏыху щэщӏ къахуегъэлакъым. Госпиталхэм нэрыбгэ 192 щӏэлъщ. Къэрэшей-Шэрджэсым узыншагъэр хъумэнымкӏэ и министр Шаманов Казим зэрыжиӏэмкӏэ, зы жэщ махуэм ди хэгъэгум нэрыбгэ ищӏым щӏигъу узыр къапкърохьэр. Махуипщӏыр къапщтэмэ, ахэр нэрыбгэ щийм щӏегъур. А бжыгъэр нэхъри хэхъуэнкӏэ шынагъуэ щыӏэщ, сыт щхьэ жыпӏэмэ, пщэдей дызэрыхуэну щытыкӏэр зыми ищӏэркъым. Медикхэм сыт щыгъуи жаӏэр зыщ, езы цӏыхухэм нэхъыбэ зэралъытар. Нэкӏу ӏупхъуэхэр цӏыху куэд зыщызекӏуэ щӏыпӏэхэм зыӏуагъэлъын зэрыхуейр, нэгъуэщӏ профилактикэ ӏуэхухэми мыхьэнэшхуэ зэриӏэр. Къэрэшей-Шэрджэсым узыншагъэр хъумэнымкӏэ и министерствэм къызэритымкӏэ, ковид сымаджэщхэм я лэжьыгъэр зэгъэпэщыным гулъытэ хуащӏ. Нобэкӏэ Къэрэшей-Шэрджэсым госпиталиплӏ щолажьэр. Ахэр Черкесск клиническэ сымаджэщыр, противотуберкулезнэ диспансерыр, Прикубанскэ жыгутэ жылагъуэхэм я сымаджэщхэр. Псори зэхэту къапщтэмэ, сымаджэу нэрыбгэ щих хуэдизым мыбдеж щоӏэзэхэр. Узыншагъэр хъумэнымкӏэ министерствэм зэрыжиӏэмкӏэ, госпиталхэм щылэжьэнухэри къызэгъэпэщыным гулъытэ хуащӏыр. На сегодняшний день у нас работает медработников около 600 человек. Нобэкӏэ Къэрэшей-Шэрджэсым и госпиталхэм нэрыбгэ щихым нэс медицинэм и лэжьакӏуэу сымаджэхэм йоӏэзэхэр. Дохутырхэмрэ ику ит медицинскэ персоналымрэ процент ищӏрэ е ищӏрэ бгъукӏэ зэдгъэпэщащ. Къинэмыщӏауэ, резервми дегупсысащ. Гъатхэм госпиталихым щылэжьауэ нэрыбгэ щихрэ пщыкӏутху диӏэщ. Иджыри сымаджэщхэр къызэӏутхын къытхудэхуэмэ, ахэр къетшэлӏэнущ. Ковид къызэузхэм зэрыкӏэлъыплъыну ӏэмалхэм ику ит медперсоналыр интернетымкӏэ ирагъэджахэщ. Сытми, госпиталхэм щыдгъэлэжьэну медицинэм и лэжьакӏуэхэмкӏэ дызыхуэныкъуэну нэрыбгэ бжыгъэр диӏэщ. Часов. В случае необходимости при открытии дополнительных инфекционных госпиталей медицинские кадры из резервного фонда будут привлечены. Коронавирус уз зэрыцӏалэм Къэрэшей-Шэрджэсым зыщемыгъэубгъуным хуэунэтӏа ӏуэхухэр цӏыхухэр къезышэкӏ транспорт ӏуэхущӏапӏэхэм зэрагъэзащӏэр щӏаплъыкӏыурэ, зи лэжьыгъэр тэрэзу зымыгъэзащӏэхэм хуэгъэзауэ дэфтэрхэр прокуратурэм хурагъэхьынущ. Мы ӏуэхур зи нэӏэ щӏэтыр ди хэгъэгум къыщызэрагъэпэща щӏэплъыкӏакӏуэ гупращ. Абы хэтхэщ Къэрэшей-Шэрджэсым промышленностымкӏэ и министерствэм, Черкесск къалэ администрацэм, МВД-м, Роспотребнадзорым и лӏыкӏуэхэр. Апхуэдэу, тхьэмахуэ кӏуам мы гупым щӏаплъыкӏащ Черкесск дэт АТП езанэм уз зэрыцӏалэм зыщемыгъэубгъуным хуэунэтӏа лэжьыгъэхэр къызэрызэрагъэпэщыр. Пщэдджыжь къэс мыбдеж щылажьэ цӏыхухэм я узыншагъэр щӏаплъыкӏ, автобус кӏуэцӏхэр антисептиккӏэ ягъэкъабзэри, адэкӏэ я ӏуэхур ягъэзащӏэр. Мыбдеж зэрыжаӏэмкӏэ, автобусым нэкӏу ӏупхъуэхэр яӏумылъу цӏыхухэр кърагъэтӏысхьэну хуитыныгъэ яӏэкъым. Водителым а ӏуэхур и нэӏэ щӏимыгъэтмэ, тазыр тралъхьэр. Щӏэплъыкӏакӏуэ гупым мы ӏуэхущӏапӏэм уз зэрыцӏалэм пэщӏэтынымкӏэ ягъэзащӏэ ӏуэхухэм арэзы техъуахэщ. Апхуэдэурэ къызэхакӏухьын я мурадщ Къэрэшей-Шэрджэсым цӏыхухэр къезышэкӏ транспорт ӏуэхущӏапӏэу хъуар. Иджыпсту феплъ нобэ дунейм и щытыкӏэнум, абы иужь рекламэ икӏынущи, адэкӏэ ди нэтыным къыпытщэжынущ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым пшэхэр техьэ-текӏыу, уэшх къытрипхъэу щытынущ. Жьыр ищхъэрэ къухьэпӏэмкӏэ къыпхихунущ метритху-пщӏы секундым икуу. Махуэм градус пщыкӏутхум нэс хуабэу иӏыгъынущ, жэщым градусищкӏэ дэкӏуеинущ. Хьэбэз и деж нобэ махуэм градус пщыкӏутӏ хуабэу иӏыгъынущ, жэщым градусихкӏэ хуэбэнущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм хуабэр градус пщыкӏутхум нэсынущ, жэщыр градусиблкӏэ хуэбэнущ. Нобэ Черкесск и деж пшэхэр техьэ-текӏыу, уэшхи къытрипхъэу щытынущ. Махуэм градус пщыкӏуплӏкӏэ хуэбэнущ, жэщым градусиблым нэс хуабэу иӏыгъынущ. Все, что вас радует, обязательно будет с кредитом наличными в Минбанке. Возьмите кредит до 2 миллионов рублей по ставке 6,9% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Къэрэшей-Шэрджэсым федеральнэ проектхэмрэ Зыуэ щыт Урысей партым и проектхэмрэ зэрыщагъэзащӏэр депутатхэм щӏаплъыкӏ. Тхьэмахуэ кӏуам ахэр еблэгъащ сабий ӏыгъыпӏэ здыщаухуэ Вакӏуэжылэ къуажэм. Мыбдеж лэжьыгъэхэр къыщрагъэжьар нэгъабэ и ноябрь мазэращ. Сабий ӏыгъыпӏэм и инагъыр метрэ зэбгъузэнатӏэу щибл мэхъу, сабийуэ нэрыбгэ ищӏ мыбдеж щаӏыгъынущ. Щӏэплъыкӏакӏуэ гупыр мы ухуэныгъэм мазэкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ еплъауэ щытащ. Апщыгъуэм унэ блынхэр дращӏея къудейт, нобэкӏэ мыбдеж унащхьэр тралъхьащ, щӏыб лэжьыгъэхэр зэрагъэзахуэр, унэ кӏуэцӏ блынхэр зэлъащӏагъэхьэр. Пщӏантӏэми сабий джэгупӏэр щаухуэр. Мы ӏуэхур зэрагъэзащӏэр щӏэзыплъыкӏа депутатхэм сабий ӏыгъыпӏэр щаухуэн хуей пӏалъэм къыкӏэрыхухэу къалъытащ. Апхуэдэу щытми, мы ӏуэхум елэжь организацхэм ахэр къагъэгугъащ сабий ӏыгъыпӏэр игъуэу яухуэну. Къэрэшей-Шэрджэсым и еджапӏитӏым увыпӏэ лъагэхэр къыщахьащ еджапӏэ музейхэм я урысейпсо зэпеуэныгъэм. Ар къызэзыгъэпэщар Зыуэ щыт Урысей партыращ. Девгъэплъ абы теухуауэ. Тхыдэ фэеплъ федеральнэ проектым ипкъ иту екӏуэкӏа зэхьэзэхуэр номинациитӏкӏэ къыхагъэщащ, къалэ еджапӏэ музей, къуажэ еджапӏэ музей нэхъыфӏ дыдэхэр. Мы зэхьэзэхуэр къызэрагъэпэщат ди хэгъэгум текӏуэныгъэшхуэр къызэрихьрэ илъэс блыщӏрэ тхурэ зэрырикъум щӏэту. Щӏэплъыкӏакӏуэ гупым гулъытэ хуащӏт гъэлъэгъуапӏэхэр зэрызэрагъэпэщам, утыкум кърахьэ тхыдэ ӏуэхухэм и пэжагъыр, Хэку зауэшхуэм теухуа хъыбархэр зэхуэхьэсыным еджакӏуэхэм хэлъхьэныгъэу хуащӏам. Непосредственно эта инициатива исходила от самой партии «Единая Россия». Проект проводился. Мы проектыр Зыуэ щыт Урысей партым и жэрдэмкӏэ едгъэкӏуэкӏати, зи мылъку хэзылъхьари щӏэзыплъыкӏахэри а партым хэтхэращ. Къэралым и тхыдэр щӏэблэм ягъэщӏэным, абы я щӏэныгъэр хэгъэхъуэным мыхьэнэшхуэ зэриӏэм шэч хэлъкъым. Къэрэшей-Шэрджэсым щыщу Урысейпсо зэпеуэныгъэм хэтащ еджапӏэ музей пщыкӏутху. Абы ящыщу тӏум ехъулӏэныгъэ яӏащ. Къалэ еджапӏэ музей номинацэм ещанэ увыпӏэр къыхуагъэфэщащ Черкесск дэт епщыкӏубланэ гимназием. Къуажэ еджапӏэ музейхэм етӏуанэ увыпӏэр къилъэщащ Чапаевский жылагъуэм и еджапӏэм. Музеитӏми ахъшэ саугъэтхэу сом 100 000 иратащ. Ар я музейхэм зегъэужьыным къыщагъэсэбэпыфынущ, къинэмыщӏауэ хэгъэгум щиӏэ фэеплъхэм еджакӏуэхэр кърашэкӏыну, зрагъэплъыхьыну хуитхэщ. Ди музейр зэрылэжьэн зэрыщӏидзэрэ мы гъэм илъэситху хъуа ирикъуа. И музейм хэлэжьыхьахэм ящыщ сабийхэм, егъэджакӏуэхэм, родителхэм пэмыщӏ школым и унафэщӏхэр. Музейр зэреджэр историко-краеведческий. Сыту жыпӏэмэ. Черкесск и епщыкӏубланэ гимназием и музейм щӏэлъ экспонатхэм и нэхъыбэр ди хэгъэгум зэхэуэхэр здыщекӏуэкӏа щӏыпӏэхэр еджакӏуэхэм къызэхакӏухьурэ къагъуэтащ, зыгуэрхэри я унагъуэхэм кърахащ. Мыбдеж щахъумэ фронтым къратхыкӏа письмохэр, зауэлӏхэм я нагъыщэхэр, я щыгъынхэр. Еджапӏэ гъэлъэгъуапӏэм Хэку зауэшхуэм теухуа плӏанэпэм къинэмыщӏауэ, хуабжьу фӏыуэ къыщагъэлъэгъуащ Къэрэшей-Шэрджэсым щыпсэу лъэпкъхэм я тхыдэмрэ щӏэнхабзэмрэ теухуа хьэпшыпхэри. Къуажэ еджапӏэ музейхэм етӏуанэ увыпӏэр къэзылъэща Чапаевский жылагъуэм дэт еджапӏэм и музейр 1792 гъэм къызэрагъэпэщащ. Мыбдежи еджакӏуэхэм щызэхуахьэсащ Хэку зауэшхуэм теухуа экспонат гъэщӏэгъуэн куэд. Кушпэ Маринэ, Халкечев Ахмат, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Фащэм и гуащэ, жьэгум и гупсэ. Апхуэдэ фӏэщыгъэ дахэ иӏэу Къэбэрдей-Балъкъэрым и Лъэпкъ музейм щокӏуэкӏ дэрбзэр ӏэзэ Хьэцӏыкӏу Мадинэ и ӏэдакъэщӏэкӏхэм я гъэлъэгъуэныгъэ. Ар къыщызэӏуахар фокӏадэм и тӏощӏрэ им фащэм и махуэр щыдгъэлъэпӏаращ. Гъэлъэгъуэныгъэм Хьэцӏыкӏу Мадинэ и ӏэрыкӏыу бзылъхугъэ фащэ пщыкӏутӏ утыку кърахьащ. Гъэщӏэгъуэныр аращи, модельер цӏэрыӏуэ Хьэцӏыкӏу Мадинэ химие щӏэныгъэхэм я кандидатщ, зыхуеджа ӏэщӏагъэр къигъанэри 1793 гъэм лъэпкъ фащэхэм я унэ къызэӏуихащ. Мадинэ и унафэм щӏэт ӏуэхущӏапӏэхэм щада фащэхэмкӏэ захуапэ Къэбэрдей-Балъкъэрым, Къэрэшей-Шэрджэсым, Шэшэн Республикэм, Ингушетием и ансамблхэм я къэфакӏуэхэм, нэгъуэщӏхэми. Уеблэмэ, Кавказ Ищхъэрэм и закъуэкъым, атӏэ Хьэцӏыкӏу Мадинэ и фащэхэр хамэ къэралхэм щыпсэу ди лъэпкъэгъухэми ирагъэд. Модельер цӏэрыӏуэм и ӏэдакъэщӏэкӏхэм я гъэлъэгъуэныгъэр Къэбэрдей-Балъкъэрым и Лъэпкъ музейм жэпуэгъуэм и тӏощӏрэ им нэс зэхэтынущ. Ди къэхъукъащӏэ нэтыныр и кӏэм нэсащ. Рекламэ нэужьым адыгэбзэкӏэ ди программэм къыпытщэжынущ икӏи ӏущхэмрэ ӏущ цӏыкӏухэмрэ еджакӏуэхэм я ебланэ олимпиадэм и финалми феплъыфынущ. Фӏыкӏэ.